Kei tua hi Lamka um kahi tan, Lamka kahung um lona jeh chu Yo. Ka kigong chai tave, hung kithoi. Pha pha nei tai. Ei tuin ka ngai tho chu na. Ka kigo chai tam. Hei, vanu. Te, nang pi chung. Napa Gousin Delhi University a class 3 kan sim ati ta banga. Nang na phapen nahi ji nam? A phapen nahi ji nam? Ana hi ji. Ji nam. Sun la kang pui kit ti chu. Kiang pui kit. Ai. Kei papa hi na. Program kache a, Pathen thusei a, Pathen vahchoi la sa a kache ji ahi jeh a na. Apat tah le kalal ji lou. Nikhat nini ahung che phat le, in ka um phat le, in kalal ji a na. Katho jou ji lou hi chu. Nanu sei na ngai uva, lekha nasim uva, an naneh uva, nana kigot tup u, kipa um a na. Nakisuhnet lou diu, nahet nam vanu. School a vut lah natham lou ding, nakisuhnet lou beh ding hi chu. Theng sel sel a i um diu chu. U Nengching Them in theng sel sel a ka um ding ahi, Lhagao Theng in i umpi jeh a ti chu na. Theng sel sel a um chu mama kipana hi chu. Inu kipasah jing ding hi chu. Achu theng sel sel a nahung um diu na. Chule, tua hi kahung thah diu hita a. Thusim khat isei nom u chu. Kahung thah diu hi a. In a pat a hi ipotdoh diu. Sun ilhum hel a, school a na umna uva, na madam te ho, na miss te ho, na teacher te ho, na oja te ho thusei ahoi hoi nan thu diu chu. Khui chu alendoh ding chule, ama in khuiju a sem ding manchah polut louva, apu a hung kinungle kit lou ahi banga na. Nangho jouse jong napotdoh nauva, aphachom tahtah, oja te ho nahilna ho, abona, phachom tah a nan kipolut uva in nahung lhun diu, kei le nanu in, chule Thangmin ho, keiho thum in, nangho hung lhun kal kana ngal kei jiu hi ana. Nahung lhun teng ule, Pathen thangvah khom diu chu. Tabang a chu, iloi lah a apha penpen hi ding na vanu. Iloi lah a seingai penpen hi ngai hi chu. Tua hi kahung thah diu hi a, seina ngai diu, nahung kisuhnet lou diu, ti chu kaseidoh hi chu. Le vahchoi dia lom bol ute. Vahchoi dia lom, thangvah dia lom, choiya dia lom, kahou lai u ka Pathen u nang bou nei. Nang Pathen a kanei khah jeh un kakipah un, namin loupi tah kathangvah u ahi. Amen. Vana um ka Pau, namin theng kijabol jing hen, nalenggam hung lhung hen, vana bangin leiset a nalungdei kimsuh hen. Tunia kanehkhop diu an neh neipeuvin. Eibolseteu kangaidam bangun kasukhelnau ngaidamin. Chonset lona thei patepna neilhut dauvin. Agilou pa konin neihuldoh jouvin. Amen, amen, amen. Ale, taute. Ha? Tui jong kha, tui, tui got, tui got. Tui got, tui got. Mama, chiko ya. Ya. Ai, got, got, got. Kaya na. Tui got. Ha? Wow. Bye bye. Ne, thang ko tho ta. To, tha e, ta. Hey, thang ko. Ka kipah e, chapang ho ka ga tha in. Chule, ka sei chen nom khat aumin. Comment ho ka sim le. Na umna chu kikhel na e, ipi ti tam, ti comment jong ka mu in. January tarik 3 a, hilai mun a hi hung kichon lut ka hin. Lamka ka um jong hi ka hin sei pon, ngaidam ka hin thum in. Tua hi Lamka um ihi tauvin. Masanga i umnau Mongkot lam chu gari aning lhing poi. Pung 2 a kilap lel le chu, phai a kona pung 2 a kilap lel le gari um talou ti ho bang aumin, gari atha lhing pon. Lamka hi ahile, geitah in phai hung kilhung jongle, Lamka lang che ding winger ho chu um jing ahin. Gari thalhinna ahin, chule chapang ho lekha sim khohsahna. Hiche teni jeh a hi Lamka hung kilut ahin. Ajeh chu nahet bang uvin masanga chu tahsa dammo ana kihin. Hia chu kanauvin eipoh le eisim le ngai ahin. Tua chu akham a, kachanga che thei kahi phat na kanauvin jong aphachom ning khat akitoh thei ta. Hia chu insung kihoutohna dol a chu, dungjui a chu, Lamka hi January tarik 3 a New Year kichai chai a chu, kahung ahitan, hiche jong chu kahin seichen ahin, ka umlona chu chapang ho school kaina ding chule, gari ning lhin jeh a, hichanga vahle thei kihi phat na, hiche mun hi kan jot ahin, taonan jong kikom u hitin, chule, hiche ka umna hi in bahar a um kahin, Thingkangphai ahin ka umna hi. Damsel a ikimuto kah lai seuvin, nabonchauvin, suntin chibai, jantin mangpha.